be happy when you see this guy again at the back of the cell for the rest of his life. Inkonzo yomngcwabo ka-Amantle Samane ominyaka egetyengiwe kwiveki ephelileyo ibanjwe kwiholo loluntu Orlando East eSoweto namhlanje. We need to find innovative and creative ways in which we can be able to secure our infrastructure. Oomasipala bezixeko ezimbali koloni balahlekelwa zizigidi zerandi ngenxa yamaziko ococo lwamanzi angasebenzi ngendlela. ISAFA iyamxhasa uPatrice Motsepe ukuba axhuzule ikhala njengomongameli wombutho weAfrika iCAF isigaba sesibini. Kodani mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela iindaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masenirhabilise kwibhekile yasemini nje. Kubanjwe inkonzo yokuthi indlelantle ku-Amantle Samane ominyaka emithandathu eSoweto eRhawutini namhlanje wafunyanwa ebulewe kukwatyholwa ngokudlwengulwa kwityotyombe kumgama okungekudanga kunako kwabo ngomvulo kwiveki ephelileyo. Umi waseMozambique uphethe Sara Simau wavela kwinkundla kaMantyi Protea ngolwesihlanu odlulileyo ngokuba namatyala okubulala uqweqwedisa nokuhlala kweli ngongekho mthethweni. Eli tyala lihlehliselwe ungomso ukufaka isicelo sebail. Namhlanje ke olunye lwentsuku ezinzima la eNingizimu Afrika njengoba uAmantle Samane uzokhumbula mbukelo weindaba ze-SABC ukuthi ke uAmantle wabulawa ngesihluku ebulawa ke umuntu ke ongokudabuka ke eMozambique osahamba ke icala uyavela ke kusasa enkantolo yeMantyi eProtea kanti ke njengamanje ngizokwethula ke umakhelwane okuwuye ke ozosichazela kabanzi ukuthi ke uAmantle bekuyingane enjani sikubingelele sikwamukele eindabeni zosuku sicela nje usichazele ukuthi ke kuthini ke ukulahlekelwa uAmantle ingane bisencane kangaka. Ukulahlela kwethu uAmantle kubhlungu kakhulu. Sidabukile njenge community yase Orlando sizwe ubhlungu ngendlela emangalisayo to the point ukuthi it feels so surreal kancane, you know, like sisazama ukuthi sibe ngathi siyaphola asikapholi because of lenxeba leli esilizwile libhlungu kakhulu because of besibheke okukhulu entaneni with regards to ukuthi manje besambona ukuthi umntana khani bekasazo graduate impilo khani isaqala. Last week I was so happy about for the arrest of this man. So today, tomorrow, again we are going back to court, and then we'll be irrespectful that we'll be happy when you see this guy again at the back of the cell for the rest of his life. Umnyango wezemfundo esifundazweni uzizwa kanjani njengoba namhlanje kungcwatshwa umntwana uAmantle? No, simnyango sithi sithokoze khulu ichebiswano ngendlela kwenzeke ngakho phakathi bambene lapha umntwana namhlanje uyahlonitshwa uzokusiwa endaweni yakhe yokugcina. Simnyango sithokoza khulu phakathi ngendlela ekwenzeke ngakho ngoba nalabo be-B3 nabo bezile bavela ngaphambili bathi izonhelebha nibhadale lutho yonke into enjalo umphakathi nawubambeneko uyancoba so leyo yenza ukuthi sidumale khulu sithabe khulu simnyango. Umnyango uthini ngale gameko ezenzekayo zokubulawa kwengane ikakhulukazi nje le ze-GBV kakhulu njengoba sibonile ukuthi ke ingane le ibisencane bisina 6 iqala isikolo thini neumnyango khona yini enikwenzayo ukulwisana nalokho? Simnyango siyayelelise abantwana sibakhulisa njani bentwana senzani ukuthi baphephe nawuqalako enkolweni zethu sinakho lokho ukuthi sithathe ukuphepha sibeke ngaphambili ukuphepha kwabantwana nokubulungekeka kwabo ukuthi umntwana aphatheke kuhle emzimbeni. Isigameko lawa kuka-Amantle Samane sashaqisa ke iningi labantu kanti leli holo elihamba kwami kungekho ngisho indawo yokubeka unyawo abantu ke bezothi indlelantle kuAmantle obeneminyaka ke
ayisithupha ubudala. Uzokhumbula ukuthi ke lesigameko senzeka ke ngesonto eledlule, kanti ke umsolwa ongokudabuka eMozambique ulindeleke ukuthi ke avele enkantolo yemantshi yaseProtea kusasa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngiseSoweto eGoli. Omasipala bezixeko eZimbaxa eMpuma Koloni balahlekelwa zizigidi zerandi ngenxa yamaziko ococo lwamanzi angasebenzi ngendlela. INelson Mandela Bay idinga ngaphezulu kwe-19 million rand ukhawulelana nemingeni yeziseko zophuhliso. Lo gama iBuffalo City ibala ilahleko ye-70 million rand. Ubusela nokonakaliswa zezinye zezizathu zelahleko kwabamasipala. Oku kudizwe ngusekela mphathiswa ezamanzi nogutyulo uSilo Sitlolo kutyelelo lwakhe kweli phondo. Isebe lezamanzi nogutyulo lwelindle likwiphulo lokujonga imingeni kwiziseko zogutyulo lwamanzi. Ukungasebenzi kakuhle kweziseko kukhangeleka kuyingxaki yoomasipala abaninzi beli loMzantsi Afrika. Eli sebe lifumanise ukuba ezinye zendawo kucocwa kuzo amanzi kuqeshwe abantu abangenazakhono. Oku kwenza kube nzima ukuba zilungiswe kakuhle ezi ziseko. iMpuma Koloni yona inengxaki yokubiwa nokonakaliswa kweziseko. They already know what the hotspots are. They already know what is innovative and creative ways in which we can be able to secure our infrastructure. So we have to be able to not only secure lives and livelihoods, but we also need to be able to secure our water resources so that the availability of raw water is such that when it gets to the treatment process and the clarification process, it does not cost municipalities or water services authorities and water services providers quite a lot of money, which is currently what is happening across municipalities that are experiencing the state of pollution in their raw water dams or rivers. Umasipala iBuffalo City uthi ukubiwa nokonakaliswa kweziseko zamanzi kubachanaka nobomi epokothweni. Abasemagunyeni bazama amacebo okulwa le ngxaki. Nathi singumasipala si-affected kakhulu yinto edibenisele ne-vandalism. Kukho i-syndicate engena ke eziplanti zethu ze-water treatment sizama udubula, but sifuna ukutsho siyavuya ngoku sisebenzisana namapolisa. Ukhona umuntu ogwetywe i-8 years. Eli sebe lityityimbisele umnwe oomasipala abancinci nabohlulekayo ukusebenzisa imali abayabelweyo yeenkonzo zamanzi ukuba baphucule iinkqubo zabo zokusebenzisa imali. Ndingulubabalo Tata kwiindaba ze-SABC eMonti. Umfela ndawonye wemibutho yabasebenzi South African Federation of Trade Unions inxalenye yeminye imibutho yemanyano zabasebenzi kwakunye nemibutho yoluntu kwizikhalo ezikhulayo zokuba kupheliswe ukuncitshiswa kohlahlo lwabiwo-mali kwiinkalo ezifana noncedo lwezempilo, ezemfundo nolawulo lwentlekele. Izolo umphathiswa wezimali uNgwana wenze uhlahlo lwabiwo-mali lwesiqingatha sonyaka nolufumene izimvo. The government must accept that its economic programs have failed. We're not seeing sufficient levels of growth. In fact, our economy is zigzagging between 0.1% for many, many years now. There's no growth strategy. The statement reaffirms our years that the minister, the cabinet, the party, as well as the so-called government of national unity are not reading the same signals that we are reading. They are not seeing that the economic programs they've pursued for the past almost 30 years have simply dismally failed their own constituencies, particularly the black working class. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi kwakhona ukubukela ezi ndaba kwijelo lethu le-YouTube SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe like, uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Kubanjwe inkonzo yokuthi ndlelantle ku-Amantle Samane oneminyaka emithandathu eSoweto eRhawutini namhlanje wafunyanwa ebulewe kukwatyholwa nokudlwengulwa kwityotyombe elikumgama ongekudanga kunako kwabo ngomvulo kwiveki ephelileyo. Kubanjwe umnye waseMozambique uphethe Sara Simau ngesi senzo.
Isebe lezemfundo KwaZulu-Natal liqinisekisile ukuba ngabafundi abasixhenxe besikolo samabanga aphakamileyo iBongucele yaseMthwalume kunxwemo olukumazantsi eTheku abafumene unyango kwiziko lezempilo ngenxa yorhano lokutyhefeka kokutya bakuthenge kwisikroxo sokuthengisa sasekuhlaleni. Elisebe lithi aba bafundi bebephethwe lutyatyazo bebuyisana ngasentla phambi kokubalekiselwa ekliniki. Abathandathu babhilwa-bhilwe bakhululwa ngelixa wesixhenxe okhulelweyo esanikwa ingqwalasela. Intatheli SABC uMlondi Rhadebe ulapho. Ukufunda nokufundisa esikoleni iSibongucele esifundazweni saKwaZulu-Natal kuyaqhubeka njengokujwayelekile ngemuva kokuthi abanye babafundi izolo bathathwe bahanjiswa eklinikhi eliseduzane lapho bebekulashelwa khona ukuthi bebekade bedle ama-chips ekusolakala ukuthi anobuthi. Kodwa-ke sizokhuluma sihlalo wesigungu sabazali lapha esikoleni. Mama sikhuluma ngesikhathi sakho, sacela siphe amagama akho agcwele. Igama lami nguMrs. Zanele Shozi, ngi-chairperson yala eBongucele. Mamshozi kafushane ngesigameko senzeke esikoleni izolo, mhlawumbe ungasusilandise kafushane nje ukuthi kwenzakaleni. Izolo ngithole umbiko ukuthi kunezingane eziwu-5 ezithengile ama-chips kulaba bokufika esikoleni esitolo esila eduze kwesikole, kanti lama-chips anobungozi obebukhona phakathi ngoba ezigulile zakhishwa izisu zaphalaza ngaphakathi esikoleni. Othisha ngokubambisana nabazali bafonile-ke, othisha bafonela abazali balabantwana ukuthi baphuthume esibhedlela, baphuthumile-ke esibhedlela nothisha. Iy'ngane zithathwe othisha zahamba zaya esibhedlela zavele zathola usizo khona. Usihlalo wesigungu sabazali sichazela kabanzi ukuthi kwenzakaleni izolo, kanti akubekayo futhi ukuthi bafisa beumphakathi ukuthi lezi zitolo zivalwe noma amaphoyisa agasele kulezi zitolo ukuze akwazi ukubheka ukuthi akukho yini okunye okukhona kulezi zitolo abathenga kuzona abafundi uma beza esikoleni. Kanti khona lapha endaweni sesithole ukuthi kunezingane ezimbili ekuthiwa izolo ngokuka-MEC wakwa-Social Development esifundazweni saKwaZulu-Natal umama uMbalishinga usitshene ukuthi lezi zingane ezimbili zishone nazo kusolakala ukuthi zithenge ukudla noma zithenge ama-chips kusona lesi sitolo ekukhalwa ngaso endaweni. Asibuyisele izintambo ngakuwe estudio. Liqaphela inyanga yomhlaza webele kusasaza ulwazi ngawo umbutho ngekho phansi korhulumente wezempilo eLimpopo i-Fixing Each Other's Crown ukholelwa ukuba kuninzi okungenziwa uqinisekisa indawo zasezilalini ziyafikeleleka kwinkonzo zokuhlaza bobozone zeliphondo. The word survivor for me is relative because you're still living with it. I have not been declared that I don't have it anymore. But I'm surviving because every single day you wake up. Ushiren Phihlela wafunyaniswa inesifo somhlaza webele eneminyaka engama-33 2018. Lo ozifundise ukuba ngumeluli wemizimba uthi umokamokane nalo mhlaza umhlupheka nobide wamthwaxa nakwindlela asebenza ngayo. While I was my clothes, I just felt something moving in my breast, my left breast. And I eventually then decided to go to the doctor to get it checked out. That I've got breast cancer, it's stage 3 and it's on grade 3, so meaning it's very aggressive. So I need to make a decision quick. Lenca yezobuchwepheshe ngokwemfundo uPhihlela uthi waba nethamsanqa lokuba imedical aid yakhe yaye yawabhatala amaxabiso onyango lwakhe. Sele wavula neziko lokelula imizimba nanje oko kwamnceda ekuphileni neentlungu zeenkqubo zonyango lomhlaza. Kananjalo ngokombutho i-Fixing Each Other's Crown uninzi lwamanina aseLimpopo awafikeleli kumaxabiso axhomileyo kumaziko abucala wokunyanga umhlaza. Kunjalo nje ukufikeleleka kumaziko empilo woluntu ezilalini ngumngeni. When they go to the clinic, they are told, the clinic is full, we won't be able to check you. That's the first thing that women in the villages they are going through. So you help them, you go and give them the awareness. But somewhere, somehow, they are able to check themselves. And when they go to the hospital, they are told, no, there's nothing major, you can have some Panadol. Ke kambe uPhihlela uthi
inkqubo eziphumeleleyo zonyango i-chemotherapy ne-radiation kabla makhumsha ukwinkqubo yee-hormones amathuba okunwena komhlaza. Kodwa ke lo mama womntwana omnye uthoxa kukungakwazi ukuthwala omnye umntwana ngenxa yamagingxigingxi anqomamise ukuya exesheni phambi kwexesha. Ukanti ke umhlaza webele ungachaphazela namadoda. Ngoku masithi xada kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale kwelo qecizulu bezakhiwo eMelika. Wayesakuba ngumongameli umgqatso weRepublic eMelika uDonald J. Trump uqabele isigadla senkunkuma enqwaze umakalabha ubhale ukwenza iMelika iphale phambili kwakhona. I think the Democrats have done a very poor job. We're leading in every state. Kusenjalo kusele insuku ezinhlanu kazwelonke eMelika usekela mongameli Kamala Harris weDemocrats ubongoza abavoti baseWisconsin ukuba bavote kuqala unyulo olubalulekileyo kwimpilo yabo. We all want the war in Gaza to end and get the hostages out as soon as possible, and I will do everything in my power to make it heard and known. And everyone has a right to be heard, but right now I am speaking. Qaqatha elele eBolivia ukutya kuyonakala de kulahlwe kwimigqomo yenkunkuma emva kokuba abaqhankqalazi abaxhasa owayesakuba ngumongameli Evo Morales bemise ngxi ezothutho. Umongameli otsala imikhandlo uLouis uthi bangamashumi abantu abonisana ngencwina ezibhedlela kuquka nabakwantsasana abangamashumi ngenxa yoqhankqalazo olunobundlobongela. Xa sikweli ngqokoqo amakhulukhulu abantu bomthonyama eBrazil babambe umngcelelo onyevulela umthetho osihlomelo obeka ecicini umhlaba wezinyanya nowonzakalisa imvelo. Nós estamos vendo uma ampla discussão uthi kulo nyaka imilambo yomenko inhlanzi zifile sixakene nemililo yamadlelo amakhosikazi enyisa imveku ubisi olutyhefekileyo kodwa iparlamente ilibele kungena kumhlaba wethu. Iziko lendaba likarhulumente libhengeze ukuba kukho ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabahlali bomthonyama kunye namafama. Qongqololo. Kwezemidlalo umbutho welu webhola ekhatywayo iSAFA usixhasa ngokupheleleyo isinhanha sikasomashishini welu uPatrice Motsepe ukuba axhuzule imikhala njengomongameli wombutho weAfrika iCAF isigaba sesibini. Motsepe ubhengeze kule veki iphelileyo ngoLwesihlanu ukuba uxeleshe eminye iminyaka emine kwesi sikhundla. Presentation was made. Mongameli weSAFA uDanny Jordan ukholelwa ukuba uMotsepe usengumgqatso osifaneleyo isikhundla somongamela iCAF. Uthi sukela oko waqalisa ukuxhuzula imikhala eMzantsi Afrika kuninzi okuye kwaphucuka kwiCAF hayi ngokwezimali nje kuphela kodwa nangokwemiba yebhola ekhatywayo yokugabalala. Motsepe ungene kule office ngo-2021 inetyala le$45 million wajika izinto nyakenye ityala leCAF belimi kubuhawu be$9 million. Ukwadlala indima ebalulekileyo kusindleko lwetumente ye-AFCON ngempumelelo eCote d'Ivoire ngo-2023. Le tumente yabukelwa ngabantu abayi-2.2 billion chichilili kumazwe ayi-180. Simply to say that the most successful financially AFCON was a recent one in Cote d'Ivoire, and it was a huge success in terms of television viewership, in terms of revenue, ticket sales, global reach, all of it just phenomenal. And so, given the background and the achievement over the period, we thought
it's best for us to endorse Patrice Motsepe again. Inhlaningi yamalungu eCOSAFA ukuxhasa ngokupheleleyo ukonyulwa kaPatrice Motsepe kwakho kwesisikhundla. Unyulo loza kubanjwa kunyaka kaMarch kulonyaka uzayo. Sikubuze ngomdlalo wangomgqibelo phakathi kweKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns kwikhasi lethu leWhatsApp zewaphendula wenjenje. Ngicabanga ukuthi umdlalo wamaphuzu kanye nomdlalo awufani futhi uhluka kakhulu. So angeke sesijudge lemidlalo kade idlala manje bese sithi ngeweekend ngeze futhi Kaizer Chiefs. So ngalendlela ngifisela amakhosi inhlanhla yomgqibelo. Amasabekwe elangeni umphokoqo unekhala. Uyabona msasazi wami kulomdlalo weSundowns neKaizer Chiefs. Engathi ngakibethu iKaizer Chiefs ngoba ubingawina. Singalala phandle msasazi wami ndiyakuxelela. Idlalo egqithileyo ayizuthetha nto xa ingqusulana namaqela omabini ngomgqibelo kodwa elona qela linamathuba amaninzi liqela iMamelodi Sundowns andiwathembanga namavuguvugu aseNaturena bathanda kuba kunzima ufaka amanqaku phambili. Hayi msakazi ngomgqibelo zobediwene phezulu kakhulu kodwa ngibona iSundowns hayi ngikade izodlula Kaizer Chiefs kodwa Kaizer Chiefs iphakamisile kodwa ke ezami siyadlula impela kuba kuthunile iscore. iMamelodi Sundowns izakakuhle iyanqenqeza iqhubela phambili. Ne-Chiefs nayo iyazama ecaleni ayekhiphe Kaizer Chiefs emdlalweni odla. Siwusonga njalo wasemini nje uvimba nto zakuthi ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesi-7 ngokuhlwa. Hlangabezana ogxa bethu beniphakela iindaba ngolwimi lweSwati ngecala emva kwentsimbi yesi-5 de kube lilixa elizayo kamnandi.